Baa lah mamain tu. Kok kawan ah, main game Free Fire ah, FF mah. Game 8 bit ah main. Deh, ande. Lah 2021 kini mah ha. 8 bit jo baru. Siap ndak bapintu. Eh, ande, sakik lah mato nah. Sabanta dapek main neh. Cak PUBG ko leh ha. Wah, lamak PUBG ko leh ha. Serah den lah. Den main game mah. Den seru lamak main FF ko lai daripado PUBG yang leh. Suko ati ang lah kawan neh. Serah ang lah, kecek ang lah. Lamak PUBG ko ah, kotiang lah, main lah FF burik-burik deh, game burik lah, 8 bit lah. Taragak lah, pai-pai lang. Kirok lang kini, jak tadi lah kirok ang. Lamak ah, Free Fire PUBG lai. Ha, tu akil den nah. Booyah, oke.